Bismillahi rrahmani rrahim. Goɗɗo lanndi suddiiɗo ko nooneeji jelu longal o mari ka shari'a. Wano non gorko ko nooneeji jelu longal woodani mo ka shari'a. Gorko e suddiiɗo sertaa ka shari'a no ɓe lootorta longal. Longal non ko nooneeji ɗiɗi mari. Noone arano on woni inneteeɗo sifatul ijza, noone ɗiɗaɓo on woni inneteeɗo sifatul kamal. Arano on woni on mo on tigi haadata e muɗum e ko o yamiraa kon tun, farillaaji ɗin tun, o ƴetta ndiyan o hibba ɓandu makko ndun fow haa hutta. Hara himo anniyii ko longal o woni e lootaade. Ko ɗun ɗoo woni ko faandaa kon, o wuyɓoo, o sorkinoo. Noone ɗiɗaɓo on, ɓaawo nde o anniyaade, ko yo o fensitu. Si o hewtii taw o sooɗoo laawi tati, o loota awra makko on, woni hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin, kala ko moddi e muɗum e soɓe kadi, o lootora. On tuma o salligoo, no o salligoranta julde non. On tuma o ñeɗa ndiyan, o yarna guri hoore makko ngii. Woni o baƴƴita ndiyan ɗan e dow hoore makko nden e sukundu makko ndun laawi tati. On tuma o loota ɓandu makko ndun fow, o fuɗɗora sengo makko ñaamo, on tuma o loota sengo makko nano ngon. Hara ndiyan ɗan arii hutti ɓandu makko ndun fow. Ko ɗin nooneeji ɗon ɗiɗi woodi fii baŋŋe longal, gorko e suddiiɗo sertaa e majji. Ko noone ɗiɗaɓo mo sakkitiɗen jantaade on non woni ɓurɗo timmude on. Wallahu ta'ala a'lam.